เดือน 8 วันที่ 1. Yie mbuo daaih haav ndoqv oc, caux jienv naaiv za'nziex mbuo, za'muoc mbuo, yie mbuo daaih haav koiv-hlen. วันที่ 1 yie mbuo duqv orv duqv jienv daaih ziqv nor, wuov muonz nziex gaax. Yie mbuo kov jangx taux naaiv gaengh lauh ndongc haaix naaiv buov jienv taanx zungv gaengh zieqc oc. Naaiv mv baac zorqv orv ziqv jienv naaiv guaax. Naaiv mbuo caux mv dauh daaih oc naaiv. Lucky, say hi. Say hi. Mangc gaax ndiev deix, mv baac duqv mbiauz fai? Mv baac duqv dauh naaiv loh naaiv. Alaska mienh mv baac duqv dauh an jienv naaiv oc. Mangc gaax naaiv deix. Uv, deix mv baac duqv camv loh, ninh mbuo ndorm daaih nziouv, taux naaiv nziouv. Naaiv. Ninh mbuo nongc ih zanc nyungc ga'naaiv mbatc naaiv hnangv nor naaiv. Zorqv nyungc ga'naaiv daaih mbatc naaiv. Sand crab, crab norm bei hnangv ga'naaiv bei naaiv. Ga'ndiev deix. Lungh opv nyei oc. Juangv deix nyei. Duqv mbiauz nyei aqv. Duqv mbiauz fai duqv? Dauh mi'aqv. Dauh mi'aqv loh. Yiem Alaska daaih liuz maaiz license mbatc mbiauz yietc hnoi mbu'ziex ndorn? Yietc hnoi 17 ndorn nor. Maaiz jienv license daaih mbatc mbiauz yietc hnoi 17 ndorn nor oc. Mbuo yiem Alaska naaiv. Mbuo yiem ganh norm deic-bung daaih lorqc, mbuo mv zeiz yiem naaiv nyei mienh nor, maaiz daaih taux daaih mbatc mbiauz nor yietc hnoi 17 ndorn. Daaih huaav koiv-hlen. Hitv dangh mangc gaax nyutc jorm nyei fai, naaiv hitv baac opv opv nyei. Haaix weic longc hnyouv gaeng mbatc nor? Ninh mbuo nyei gaeng mangc wuov baac. Wuov sand crab nor, mienh waac daaih gorngv nqingh-guaix, se ziou nyei nqingh-guaix naaiv dongh nyungc. Wuov daaih wuov ga'ndiev camv gorx, ndiev ziux nyei lorqc. Yietc dauh mienh duqv 10 dauh nor. Where your feet? In the air. Inside? Yeah. See? In here. Inside? Yeah. Yeah? Yeah, Barbie. Your feet, you cold or no? No. You're not cold? No. This is good. I wanna hold it. I still hold this. I still like this. What's your name? Buatc ndiev jienv naaiv. Ooh, look at bird. Mangc gaax nor. Mangc gaengh buatc haaix ndau hinc naaiv. Hmuangx haic. Hah? Where my feet? Mbuo nyei maengx wuov deix mv baac mienh loh. Mbuo nyei mienh muoz lorqc, mv deix mv baac deix mienh muoz, deix yaac mienh muoz yietc zungv gapv jienv daaih naaiv. Deix naaiv yietc zungv daaih wuov doic. Mbuo natv jienv doic daaih naaiv. Baby fish? Mangc ninh mbuo ndamv mbiauz. Naaiv ndamv mbiauz nor dongh nyungc mbiauz. Ninh mbuo ndamv nyungc ga'naaiv mbiauz hnangv nor. Naaiv ganh nyungc nyei, ninh mbuo ndamv hnangv mbuo huaav ndamv, mv baac mv nyungc naaiv ganh nyungc, mv nyungc mbiauz faix nyei, mbiauz ngaengc nyei. Hnangv nor naaiv, mbuo naaiv ndamv mbiauz hnangv nor oc. Mv zeiz hnangv huaav mbuo Alaska wuom njiec mingh aqv, mbuo njiec ndiev ndoqv mingh njiec ndiev ndamv naaiv mbuo naaiv hnangv nor. Meih mv dorh daaih. Wuov, mangc gaax wuov duqv camv nyei wuov, naaiv yietc nzunc. Norm nyungc mbiauz naaiv hnangv nor. Baby, look it. Mangc duqv buatc mbiauz daaih ndamv nyei fai haaix nor? Oh yeah? Mbatc nyei mbatc, ndamv nyei ndamv. Ninh mbuo deix ninh mbuo mbatc mbiauz gaux mi'aqv. Ninh mbuo mbatc gaux liuz hnangv nor daaih ndamv nyungc naaic. Mangc gaax wuov. Gaax wuov daaih tov. Naaiv yietc nzunc duqv ga'naaiv naaiv. Kuh ndamv la'bieiv dorn. Douz cuotv ga'nyiec gorqv. Meih jaav faix haic weih. Deix zien ndaauv naaic, ninh mbuo nzengc duqv camv. Look at, look at, look at. Mangc gaax wuov. Hlo deix, wuov maaih mbiauz nyei. Hlo, nor yaac ba'laqc hlo haic. Go back. Go, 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 go. I drag off the bucket off. Wait, wait, go. Wait, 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 wait. No, no, no. I wanna watch it. See, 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 see. See, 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 see. Mommy, I need to wash your hands. Ndamv nyungc mbiauz naaiv hnangv nor. Hnangv nor wuov miev nqomz daaih, wuov mingh ndamv jiex naaiv. No, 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 baby. My hand's not even dirty. My hand's not even dirty. No, you're gonna jump on the side. My hand's not even dirty. My hand's not even dirty. No. Not even dirty. No, you go get fish. No, baby, no. Mbuo daeng wuom njiec bung wuov nyei. O, mbuox ninh mbuo maaih nungx haaix aqv. Jaauv huin daaih mv bung nyei, nor gorngv jaauv huin daaih mv bung, wuom miev njiec nor mbiauz. What's in the basket? Ui, Wuom yaac gomx daaih nor, mbiauz cuotv jienv daaih, gomx jienv mbiauz daaih liuz yaac ndamv. สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชม วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวทะเลนะครับ กับผม เมียนออนทัวร์ คริสนะครับ คงจะจำกันได้ วันนี้เพื่อนๆ ญาติๆ พี่น้อง พากันมาเที่ยวทะเล ดูสิครับ ทะเลสวยงาม อาจจะมีคลื่นดังนิดหน่อย ก็มาตกปลากันกลางทะเลนะครับ คนมาเยอะแยะเลย เต็มหมด ปลาก็ตกได้เยอะ ตอนเนี้ยก็จะพากันไปดูเขาตักปลานะครับ ดูเขาตักปลาสนุกมากเลย อยากลงไปร่วมวงด้วย แต่ไม่มีไอ้ที่ตัก เน็ตตักไม่มี ก็เลยปล่อยให้เขาสนุกไปตาม ดู บางคนก็เหนื่อย เดี๋ยวดูเขาตักนะครับ โอ้ น่าสนุกจริงๆ โอ้ ดู ดู น่ะ ดูสิ โอ้โห โยนทิ้งเลย ดู ดู โอ้ย สนุกมากเลย โอ้ วันนี้ ดูครับ การตักปลาแบบนี้นะครับ เชิญชม ดู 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 ไอ้เพื่อนคนเนี้ย ตักจนเหนื่อยแล้วให้เมียตัก ไป เอ้า ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว แล้วก็เปียก ดู เสร็จ ไม่ทันแล้ว หนีไม่ทัน ไม่ต้องหนี โอ้โห ดู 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 โอ้โห เป็นไงเพื่อนวันนี้ ไม่มีปลาแล้ววันนี้ ไม่มีปลาแล้ว โอ้ นู่น กระถางเต็มหมดเลย อ๋อ ไม่มีปลา วันนี้มันไม่ใช่เป็นวันของผมครับ อ้าว เป็นวันของใคร วันของเขา วันของเมีย วันเมียนะครับวันนี้ ว่าไง อยู่ได้ไหมวันนี้ ได้ พอกินนะ ก็ได้ 10 ตัว ได้ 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 ได้ละ ได้ ดู โอ้ ดู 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 นี่แหละเขาเรียกว่าอาบน้ำทะเล Maiv bieqc cuotv nzengc nyei. Daaih mingh ndoh daaih wuov gorngv ga'zorqv mingh oc. โอ้ย ไม่ไหวเนี่ย ไม่ต้องปวดซ้อนได้ โอ้ ไม่น่าแหละ มาทุกอาทิตย์ มันสนุกแบบนี้นี่เอง สนุกดี แก้เซ็ง เพื่อนคนเนี้ยไม่เจอมาตั้งนานแล้ว ไม่รู้กี่ปีแล้ว หลายปีแล้วครับ หลายปีแล้ว เพิ่งมาเจอวันนี้ ขอบคุณมากครับที่พามา ไม่เป็นไร วันหน้ามาเยี่ยมอีก ครับ วันหน้าต้องมา ถ้าวันหลังมาไม่ได้ ไม่ต้อง ไม่ต้องมา เอา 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 บอดี้การ์ด บอดี้การ์ด ให้เขาสนุกบ้าง ได้ อยากไปร่วมวง แต่กลัวว่ายน้ำไม่เป็น อยากร่วมวงด้วย แต่ว่ายน้ำไม่เป็น เว้ย Too far. Too far, don't go. โอ้โห มันน่าสนุกแบบนี้ โอ้ ปลาใหญ่เลย ชุดใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห ไม่ไหว ได้มาแล้ว Hurry, hurry, Kenny, fish is coming. Don't, hey, don't go too far. Okay, put it down, put it down. Hey, don't go too far, okay? Wow! ดู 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 คนนี้ได้เยอะมากเลย ดู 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 โอ้โห โอ้ โอ้ ได้แค่สองตัว เพื่อน โชว์ฝีมือ โชว์ฝีมือหน่อยดิ Don't lose my net, $200. กลัวโทรศัพท์มันเปียก โอ้ย เปียกก็แค่โทรศัพท์ Dorh mingh ndoh. Yie se zemh haih mingh zorqv oc. Wow, ได้เยอะ ได้เยอะ นี่ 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 โอ้โห โอ้โห เยอะมากเลย Kouv nyei aqv. หมดแรงเลย ตัวนี้หมดแรงแล้ว Ninh mbuo zuov, ninh zuov mbuo zorqv mbiauz bun ninh nyanc aqv. Lorz laa bun. Hey, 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 come back, come back. Mbiauz nyanc norm ziangh hoc. Mbiauz nyanc aqv. Mbuo mangc duqv buatc mbiauz nyei se. I think the high tide, huh? That's why wuom yaac naaiv seix. Wuom faaux aac. อ้าว ลงไป โชว์ฝีมือหน่อยดิ โอ้โห Broken. อ้าว เสียแล้ว ดู ดู มีก็เยอะ 10 กว่าตัว ได้ไหม ไม่ได้ เอาแค่ล้าน น้ำขึ้น มาดูครับ ตกปลากันนะครับ ตกปลาอะไร ปลาทะเล Sea perch เนี่ยนะ นั่นได้แล้ว อยู่นั่นนะ อ้าว ขึ้นเลย ขึ้นเลย Mbiauz maiv nyanc aqv. Hitv naaiv. Gaax mv baac duqv. เพื่อนๆ มาตกปลากัน ดูเถอะ Nyanc nyei? Hitv nyanc oc, deix jangx hitv. Mangc gaax mbiauz. ดูปลา โอ้ นี่ไง ปลาแบบนี้ Sea perch โอ้ ได้เยอะเลยนี่เนี่ย โอ้ ได้เยอะแล้ว ดูกลุ่มนี้ กลุ่มนี้คือกลุ่มของพวกเรา ดูเสื้อได้ปลาเยอะไหมเนี่ย โอ้ วันนี้สนุกมากเลย โอ้ Meih aav jienv naaic daaih norqc daaih nyanc nyei saah? Daaih norqc daaih nyanc mbiauz saah? โอ้ โอ้ น่านอน เดี๋ยวนอน เดี๋ยวนอน กางเต็นท์ไว้นอนเลย โอ้ ดูปลา เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เห็นแต่ปากห้อยหมดเลย Oi, yie mbuo ih muonz yietc zungv nyei naaiv camping norm dorngx heuc nyungc aqv. Dauh heuc aqv? Oh, Elk Country. Country nyei deic-bung nor. Oh, elk nyei deic-bung gorngv dorngx mingh. Maaih nyei. Zoqc nyei. Mv maaih country lorqc, maaih elk. Yie mbuo, o, cuotv o, hitv deix nor meih mbuo zuqc mangc oc, meih mbuo zuqc lorz wuov Mienh on tour nor oc. Taiv Mienh on tour nor buatc aqv. ตอนนี้มาถึงสนามบินแล้วยังครับพี่ครับ โอ้ ยัง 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 ตอนนี้กำลังแคมปิ้งอยู่ โอ้ naaiv dongh singx jaang yie mbuo mbatc wuov nyungc mbiauz oc. Dinh hnoi dongh wuov ninh mbuo yietc ndie ndoqv hlorv nyei hlorv, ndamv nyei ndamv wuov dongh nyungc. O, mv bun naaiv dangh mv zeiz mangc daaih, mv zeiz yietc ndie ndoqv zorqv daaih. Michael Jackson nyei. Daaih maaih dorngx gorngv la'dorngv aac. Lucky, say hi. You say hi first. Hi. Hi, Lucky. Hi, gu'nguaaz-fun oc. I'm recording. Ih muonz yie mbuo bueix naaiv camp naaiv maaih camv dauh nyei naaiv. Maaih deix janx caux jienv yie mbuo. Yie mbuo zouv lai lo haaix nyanc gaax dauh zouv hnyouv. Ei, meih zouv hnyouv? Dauh. Gaax ninh mbuo zouv hnyouv naaiv. Oi, jai caux sopc. Mangc daaih kuv hnyouv naaic, yie zuqc nyanc naaiv mbuo. Oi, meih mbuo laih hnaangx mangc daaih kuv haic niaa. Gorngv yie nyanc, yie zuqc nyanc camv aax nyei, se aax se mv hiuv. Se mv hiuv naaic. Gorngv yie mbuo douz nzauc yaac mv yauz. Dauh nzauh aqv. Daaih mbuo naaic youz caux naaic ndiev oc. Dauh nyungc mbei dorc mbei nyungc mbei. Mv deix i dauh naaiv zanc mbuo zieqv duqv lorqc, duqv wuov ndorm mbiauz henv jiex deix i dauh. One eye. Very one eye. Ih hnoi ninh zaqc laaic, ninh zaqc mun. Leiz nyei mbiauz daaih gorngv ninh zaqc mun nor. Gaax dauh meih mbuo camv daaih zieqv duqv lorqc naaiv. Dauh zorqv daaih bun mbuo nyanc gaax. Kuv haic oc. Duqv naaiv maah. Daaih lorqc, kuv aqv. Mv dauh siang-taux daaih nor. Dauh mienh jaa mbuoqc jiex. Ganh dauh meih nyanc hnyouv. Wuov naaic yie zuqc nyanc naaiv dangh mbuo nyanc nzengc yiem duqv yaac aqv.